Matilde, Josefina, Judy, Romeo Sr., Ruben, Winifredo, Nenita, Lydia, Antonio, Simeon, Hinaro Jr., Elvesa, Francisca, Milagros, Marieta, Concepcion, Sancho, Monica, Sefrenjan, Asin Virginia. Nasa ika-18 Domingo na po kita kan ordinaryong panahon. Ang liturhiya na sa tuyang ipagsisilibrar, nagpapahayag na ang Diyos minasimbag sa pangaipo kan tao. Alagad sa pagsimbag na ini, ginigibo niya tanganing madara ang gabos na tunay na pagtubod sa iya. Itinao kan Diyos ang pangangaipo kan sa hawak. Urog na tinawan nindakulang halaga kan Diyos ang pangangaipo kan sa tuyang kalag. Matindog po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niya to ang awit sa pagpuon. Nadaling makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan nadaling makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Mga magturugang sa imong laro, pagtubod yamo lugod magrarong, ikaan na kami ako. Kaugmahan na daling makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Unganin pagirondo, kanti sa liwanag kan tataramon, ang laong yamo lugod magrikod, ikaan kaligtasan sa gabos na panahon. Kaugmahan na daling makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Unganin pagpakilaban, kan hawak asin ang dugo,
Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya na Kristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ako taan sa tuyang mga kasalan, tanganing magkanigo kita na magsalabrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri, sa isip, tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamipi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katolinongan, sa mga taong marahayan buo. Ginoo maumiika, rinurukyaw miika, sinasambami ika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka na pula kong kamurawayan, kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos Ama makakamhan. Kagurang na kinukong Jesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kakuaan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Naging kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan uro kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamipi kita.
kagurangnan, madya sa imong mga nasasangkuban, asin warasan sa mga naghahagad, anding tapos na karahayan, tanganing para sa nagmumuraway sa imo, nakagibo asin kagsakop, baguhon an mga linalang, asin an mga binaago padanayon. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kay ba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Dios sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Kita minadulok sa Diyos para sa tuyang pangangaipo. Lugod ang pangangaipo, iyo ang maging paagi. Tangani magdanay kita sa paghimati, asin pagsaksi, kan sa tuyang tataramon. Nandiyon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ulay kan kagurangnan. Gabos na napapaha, madya sa tubig. Kamo na mayong kwarta, madya. Magbakal asin magkakan, madya. Magbakal nin arak sa kagatas, mayong kwarta asin mayong bayad. Tadaw ta ititimbang nindo an kwarta sa bakong tinapay, asin an sa indong pinagalan sa dai nakakabasog. Magdangog ta magdangog kamo sako, asin magkakan kamo kan marahay. Papadangaton nindo an sa diris sa orog kasiram. Kilingan an sa indong talinga, asin madya sako. Magdangog tanganing mabuhay an sa indong kalag. Makikipagtipan ako sa indo nindanay na tipan. Karahayan nin buot ko ki David na maimbod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinapakakan kita kan kamot nin kan kagurangnan. Sinisimbag niya an gabos niyatong pangangaipo. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan. Sinisimbag niya ang gabos niyatong pangangaipo. Maugay asin mahihirakon an kagurangnan. Maluway sa pag-anggot asin dakula an karahayan buot. Marhay an kagurangnan sa gabos, asin mahihirakon sa gabos niyang gibo. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan. Sinisimbag niya ang gabos niyatong pangangaipo. An mga mata kan gabos na naglalaom sa imo, asin ika ang nagtatao sa inda nin kakaanon sa itinalaan na panahon. Binubuksan mo an sa imong mga kamot, asin binabasog mo kan sa imong ugay ang gabos na may buhay. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan. Sinisimbag niya ang gabos niyatong pangangaipo. Suripot ang kagurangnan sa gabos niyang gawi, maimbod sa gabos niyang gibo. Harani ang kagurangnan sa gabos na nag-aapod sa iya, sa gabos na nag-aapod sa iya sa katutuohan. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan. Sinisimbag niya ang gabos niyatong pangangaipo. Kita dai pababayaan kan Diyos, mantang kita yaon sa kadifisilan, kung kita nabubuhay man sa pagkamuot. Inanjugong po niya to ang nakiduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, si Isay an masuway sa pagkamuot ni Kristo. Kahorasaan o kahaditan, o pagtugis o gutom, o kahubaan o pag-alaman, o espada. Dai sa gabos na ini, mamuraway kitang nanggagana, huli sa namuot sa to. Tatiwala ako digdi, na ni kagadanan, ni buhay, ni angheles, ni prinsipados, ni mga bagay na yaon ngunyan, ni mga bagay na maabot, ni makapangyarihan, ni kahalangkawan, ni kararuman,
ni ano paman na linalang, dai makakasuway sa to, sa pagkamuot kan Dios, nayaon ki Kristo Jesus, na sa tong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa indong. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkadangog kan pagkagadan ni Juan, nagliklik si Jesus hali duman sa nanakasakay padisyertong lugar siblag sa iba. Pagkadaog kaini, nagsunod sa iya ang mga katawuhan nakabitis hali sa mga syudad. Pagluwas, nakahiling siya nin kadakol na katawuhan asin udok na naherak sa inda, asin binulong an sa indang mga helang. Pag sinarom, nagdulok sa iyan mga disipulos na ansabi, desyerto an lugar, asin an oras lihis na, subulan an mga katawuhan, tanganing magduman sa mga baryo, magbakal kan sa indang makakakan. Alagad, nagsabi sa inda si Jesus, dain hinda kaipuhan maghali. Kamo, pakakanon nindo sinda. Ang sabi ninda sa iya, mayo kami digdi, kundi 5 tinapay, asin 2 sira. Nagsabi siya, darha digdi sako, pakapatukawa ang mga katawuhan sa kaduutan, kinuan niya ang 5 tinapay, asin ang 2 sira. Nagtangad siya sa langit, asin nagbendisyon. Binaak ang mga tinapay, itinao sa mga disipulos, asin itinao kan mga disipulos sa mga katawuhan. Nagkakan ang gabos, asin nabasog. Tinipon ang labi kan mga binaraak na tinapay. 12 basket na napano, ang mga nagkakan, mga 5,000 lalaki, lain pa kan mga babae, asin mga sadit na aki. Marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw Pag-umaw sa imo, o Kristo. Matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan homilia. Maray na apun po kaninyo ngamin. Paki-greet man daw po, kakaabay po ninyo, good afternoon. Yan, ruganganta pa po, bukos sa ng good afternoon, ruganganta pa sa
Good afternoon. Kumusta ka? Kumusta po kamungon yan? Maray na apon po gararay. Medyo inaandal sana. Nagkapi po kaya ako sa gatikot sana. Kaya inaandal ako. Anyway. My dear friends, God cannot just take us for granted. He is doing something good for us. There are times it seems that the Lord takes us, ito bagang pinapabayaan lang kita nin mahal na Diyos. It is as if God is not doing anything for us. He is doing something better for us. We just don't see it because si gusto talang mahiling ang gusto tang mahiling. Away from what we want to see, habo niya to siyang mahiling. Away from what we want, we do not want it at all. Mga tugang, God takes initiative in us. But most of the times, God's initiative is for us is out of the frame. Others would say, kaya sabi kan iba, mayo na akong tiwala sa Diyos. Kasi si gusto talang mahiling, an gusto tang mahiling. Si gusto talang, an gusto tang. Si mga tinatao sa tuwinin mahal na Diyos, we don't want it at all. Itong initiative sa tuwinin mahal na Diyos, we take it out of the frame. Many of us, because of our past negative experience in helping or in doing good, at po bagang naggibo ka na ng marahay, ikapaan maraot. Naka-experience na po kamukan? Hello po, good afternoon. Ay, buhay pa man. Naka-experience na po kamong ika na naggibong marahay, ikapaan maraot. O, di ba po? Ay, wow lang gayon ka-active na. There are times we just take for granted the present needs of other people. Kasi takot na kita na tibaad sa paggibotanin marahay, kita pa an mapakaraot. Kaya may mga pagkakataon, darakan pangangaipo, we just take it for granted. Ay, di na kita kayan, baka mapakaraot pa kita. Nagiging bulag, pipi at bingi tayo sa kanilang pangangailangan. Kasi, habotang maging maraot sa pagigiboning marahay. Again, God cannot just take us for granted like what He did in our gospel for today. Dain na lang hiniling si pangangaipo kan mga nagsusunod sa iya. Nalang gayon patibay doon, nakatiil, sabi sa binasang ebanghelyo, nakatiil na nagsusunod kanya. Di ba sang di niya take for granted ang sa indang pangangaipo. Nasabi kan mga disipulo, it's getting late. Pauliunta na ang mga tawo, tauda sa di pagkaon. Pauliunta na ang mga tawong ahan, kadakul pati ka mga tawo. But Jesus answered, no. There is no need for them to go away. Give them some food yourselves. Pakakanon nindusinda. Indeed, the concern of Jesus was so fatherly. Siguro kung ilalaag ta sa nguso ni Jesus, ang sasabihon niya, let us do something for them.
Let us not just send them away. Let us do something for them. They are following us many days na, halawig ng panahon. Let us give something for these people. Indeed, the many sacrifices we made for Jesus, hindi kailanman magiging bulag, pipi, at bingi si Jesus na magbigay ng kagandahang loob sa mga nagiging mapagbigay ng kanilang sarili sa Diyos. Yung pagbibigay natin ng ating sarili are something that the Lord cannot just take it for granted. Yung pagbibigay natin ng sarili sa Panginoon, hindi iyon iti-take for granted ni Jesus. He will always do something great for them. Jesus did not just perform the multiplication of the bread for the sake of doing it, tanganing magpasikat na siya matibay, siya may kapangyarihan. He multiplied the bread. He did it as an exchange for those who live everything for the sake of following Him. Otrohon ko po gararay, they followed Jesus on foot from their towns. Nag-agi sana. Galin sa lang lalayong lugar, tangani sanang mag-iyan o mabayad si Jesus. Imagine, they walked for many miles just to see, to follow, and to be with Jesus. Sabi sa gospel, nakatiil, nagparasakripisyo, nag-agilang rayo, nganisa ng mabayad, sundon, and to be with Jesus. Jesus indeed look at our sincerity and genuineness sa pagsasakripisyo niyato para sa iya. And God will never let us go unrewarded for all we did for Jesus. Mga kapatid, anong sakripisyo na ba ang ginawa mo para sa Panginoon? Meron na ba? O meron nga ba? Meron na ba? O meron na nga ba? Huwag nating ipagdamot ang mga sakripisyo para sa Diyos. Dahil hindi nagdamot na magsakripisyo si Jesus ng kanyang sarili para sa ating lahat. He gave everything that we may become something in the eyes of God. If Jesus did not give Himself to us, we are nothing in front of God. Kung ang Diyos nagsakripisyo, kita siring man makanood na magtao kan sa diri bilang gawi niya to nin pagsakripisyo para sa mahal na Diyos. Asin sa satuyang pagsakripisyo para sa Diyos, sa hori, kita man sanaan mabinipisyo. Why? Kasi napiperwisyo ang Diyos na da ikitatawan binipisyo sa satuyang mga pagsakripisyo. Dahil lang siya nakakapagsilong na araw ka iba ka na to, kayang kitang pagsilngan, kaya kitang tiuson. Di kita matitios nin amang Diyos. Napiperwisyo ang Diyos na da ikitatawan nin binipisyo sa satuyang mga pagsakripisyo. My dear friends, kung wala ka pang nagagawang pagsakripisyo sa Panginoon, maybe it's about time to do something. For us, we are just being contented
na we go to church on Saturday, on Sunday, and wala na tayong ibang ginagawa. It is enough for us. Can you still do something for Jesus? Something extraordinary sa araw-araw nating ginagawa. Kasi, what merit it is, anong merito kung si ordinaryo sa naman na ginigibon niya to ang itinatao ta sa mahal na Diyos? Mas may merit itong nahihirapan tayo, nabibigatan tayo sa pagbibigay ng ating sarili sa Panginoon. Kapag yung palagi lang tayong on our comforts, convenience, parang wala doon yung merito sa atin ng Panginoon. Mas may merit kapag nagsasakripisyo tayo ng oras para sa Diyos. Doon po sa aming parokya, nananagalog na naman. Sa parokya mi po, we choose na apagsungko ni Ina Peña Francia and Divino Rostro on the morning, sa Ramrag, 8 o'clock in the morning. Kung tutuuson, lapa kaamay, sabi ko kandang, makanood kitang magtaukan oras niya to sa mahal na Diyos. Bukong adto sa nang permitang konbenyensyang oras. Alas 6, alas 5, pagda na trabaho, mayo man yan ning dakol na merito. Pero kung atong you spare this time for God, for Him alone, mas meritorious ang siring nagibo. Kung wala pa, simulan natin ngayon na magbigay ng ating sarili ng pagsasakripisyo para sa Panginoon. Again, napiperwisyo ang Diyos na dai kitatawan nin benepisyo sa satuyang mga pagsasakripisyo. Nagtutubog ako sa Diyos Amang makakamhan. Paglalangkan langit asin dagat, asin ki Jesu Cristo, aking bugtong niya. Pinangidang huli ka, Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gatang asin inilubo. Binilig sa mga galang, ang ikatulong aldan, nabuhay liwat mali sa mga galang, suminakat sa natutukaw sa ang Diyos Amang makakamhan. Hallelujah,
banal na simbahan na Katoliko, sa parubakin na din mga santos, sa pagpatawan din mga kasalanan, sa pagkabuhay di manin naman, sa buhay na daing kasapuran. Tiripon siring kan dakol na tawo sa Ebanghelyo, asin gutom sa tataramon kan Diyos, magdulok kitang may pagsarig sa langit nun na Ama, na daing nagkukulang sa pagmangno sa iyang nangangaipong banwaan. Sa lambang pag-arang sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaaban, magsaksi sa tataramon, asin sa gibo sa pagkamuot, asin pagmakulog kan Diyos sa mga nagugutom, asin nangangaipo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, kita maging mga lalaki asin babae, na namidbid asin maging andam sa paghiras ng panahon, asin kakayahan sa pagtabang sa mga nagmamawot nin makahulugan na buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga lideres kan kinaban, asin mga yaon sa mga pwesto ning kapangyarihan, magtabang sa matanos, asin makatawong pagtaltag kanyaman ning kinaaban, nandaing nasyon ang magsakit ning gutom. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, asin mga nagsakit, makamati sa saindang buhay kan nakakakusog na pagkamot kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sagkod paman, sa daing sagkod na bangkete sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. At present, igwa kitang mga tugang na nag-undergo kan parish renewal experience. We pray for them na sa experience na ini, ma-encounter ninda si Jesus asin magbalik, asin mabuhay na nagpapartisipar sa mga programa kan sa tuyang parokya. Ipamibi niya to sinda sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. At the present moment, may mga day na naman pagkasinabutan sa Middle East na nagpapalangkaw gayong presyo kan mga barakalon niya to sa petrolyo. We pray na in God's perfect time, sa panahonin mahal na Diyos, magkaigwanin pagkasinarabutan, hinhulita, apektadong kitagabos, orog ng gayo, ang mga mayo ning trabaho. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Sa presenteng panahon po, may mga eskwelahan na may mga death threat sa buhi, sa baaw. Ipamibi niya to na dahil manlugod ipagtugot na ang mga siring na mga threat sa buhay kan mga estudyante, kan mga maestro asin mga maestra. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Langit nun na Ama, dahil gerumduma kami na nangangaipo kan sa imong pagkaherak, panuaan sa mong puso kan sa imong pagkamot, asin hari kami na makasuhay sa imo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia, ang pagdulot asin pagandam kan mga atang.
asin kag tao, gabos sa diri mo. Kapinonan kapanoan rin mga karahayan na nakamtan. Gabos balaog mo. Ano ani kakadulot ko sa pangataman mo, sa buhay na ini naimagilan ng mga biyaya. Ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Kagibo ang singkang taon, gabos ikinaugay mo. Maninigo asin matanos na nanay, asin lisan sa magpasalamat. Ang isa mo, ang isa mo. Magpamibi ka mga tugang, tangalan sa kuasinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong makamot, para sa kumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami kaugaying pabanala, ining mga dulot, asin sa pag-ako kan pagdulot, kan sakrifisyong espiritual, himo kaming mismo na daing tapos na atang, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na rin kasagkoran. Sa pag-utob kan sa imong kabutan, asin pagtipon para sa imo, nin banal na banwaan. Nagdupa siya, kan pinapasakitan, tanganing daogonan kagadanan, asin ikapahayag ang pagkabuhay liwat. Kay riba kan mga koro ni mga angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, sarong tingog na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, borabod min gabos sa kabanalan. Kaning mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo.
Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak, dangan tinoo sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos, asin kakan kaini. Tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya man kan kali sa singararay, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, danan kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon ika-14, kan sa mong obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klaro. Siring man, giramdama sa iyong pagkahera kan sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos na kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kaidto pa, nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na ding kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natuktuan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nagngangahas kita na magsabi. Ama niya mo na yakong sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari
siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa muyanon niya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin aray kami ang narahasa subok, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot. Namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap. Maging danataling ka sa kasalan asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Heso Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga sa mga kasalan, ko din pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburod niyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa pagtaumato po nin katuninongan sa langbang saro, give it with a smile. Di lang magparatango-tango. Tabako man kitang mga hapon. In our exchange of peace, let us give it with a smile. Magpatinarawan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Peace be with you. Patker na kasi maot.
Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada ng mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan. Uyan na sa mga kamot, nabihi pa sa kaipohan, sa irarong ninbo, karo igwa pagingkulang, na ipinato ninong, nagsiyasahat naghapot, ang ikanamit bidan, nasa potan ang namatean. Ikapalan, kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan, kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dughang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpuso ka sa kaluyahan, mautot sa imong kaotan, dawa ang labos mawara, dawa ang labos magbaya, pagmurog na mahalaga, ikamakasakuyang. Ikapalan, kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan, kagurangan, ang makakapano.
Malod po ang gabos. Nagsiya Pamibi para sa yubileo kan parokya. Diyos Ama sa langit, uya kami sa imong atubang, panuning pagpapasalamat, mantang nagaandam kami para sa 450 taon, bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 may kabangang siglo, ika ang samuyang naging pailihan, sa lambang momento kan samong kasaysayan, ang sa imong grasya, padagos na nagsusupay. Hesukristong kagurangnan, dinoog mo ang kagadanan sa paagi kan krus, na naging instrumento kan samong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay na gapo. Han henerasyon nin mga kapadian, reliyoso, asin mga laiko, na nakatugdog ka ining komodidad ning pagtubod. Tawan sa mo ang grasya na pangatamanan ang mga pamanang ini sa paagi kan banal, asin matanos na pagkabuhay. Banal na Espiritu, baguhaan sa mo mga puso, mantang kami nagaandam para sa yubileo. Gibuha kaming simbahan na sinodal, nagdadangog, nagbubulong, asin naglalakbay na durungan. Palaadan sa mo ang kalayo nin misyon, sa paagi kan sa mong gibong pagkamuot, madarami lugod ang sa imong liwanag sa mga dukha, sa mga nagmumundo, asin urog ng gayo sa mga holiness, na iyo ang paglaom kan sa mong simbahan. O banal na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bako sa nang pagirumdom kan mga nakalipas, kundi maging burabod ning bagong kusog ning pagtubod para sa mong komunidad, asin pamilya. Sa grasya kan sa imong sakripisyo, kami lugod maging liwanag ning paglaom sa kinaban. O Maria, inang katipanan, asin anggostya, ipamibi mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipinagpapasalamat sa Diyos ang sagradong panahon na ini, nin biyaya. Amen. Matindog po ang kabos. Mamibi kita. Kagurangnan ang tabayi, kan daing tapos na tabang ang mga binabago, huli kan langit non na atang, asin daing untok na pagsurog sa inda. Papagkaniguan na sinda magkamit kan daing tapos na pagtubos, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po ang gabos para sa mga announcements. Enod po sa satuyang announcement. Ang Domingo pong ini, inaapod na St. John Marie Vianney Sunday. Kaya magkakaigwa po kita ng second collection. Ang second collection po niya, tungon yan sa enot na Domingo kan Agosto, ipinapanungod sa apostolado na pinamamayuhan kan CBCP, Commission on the Clergy. Holy Hour asin pagpakumpisal sa Webes. Igwa po kita nin Holy Hour sa Webes sa oras na 4:00 nin hapon bago po ang banal na misa. Ikatulo, PPC Executive Board Meeting. Magkakaigwa po nin Executive Board Meeting sa Webes, pitsa sa 6 kan Agosto, pagkatapos kan misa, pagkahapon. Siring man igwa po nin PPC meeting sa Domingo, pagkatapos kan misa sa 8:00 nin aga. Pagbisita sa barangay. Pupunan na po sa Biyernes ang pagbisita sa mga barangay kan imahen ni Nuestra Señora de Peña Francia asin kan Divino Rostro. Panglima, magkakaigwa po ning Youth Encounter sa Agosto 29 hasta 31. Igwa po kita nin Youth Encounter, kaya imbitado po ang mga jóvenes na gikan sa barangay, sa mga barangay na sakop kan sa tuyang parokya na magpalista po tulos sa mga member siguro o kaya dyan sa satuyang opisina. Kasi mga aki o mga joven na buot ma-enkwentro si Jesucristo sa saindang joven na edad. Matindog na po ang gabos, si mga nagbe-birthday po ngawan na Aldo, mag-unaan po sa pagbendisyon po kaninyo. Kinag ko po nagbe-birthday,
pamibi sa pagbendisyon. Diyos Ama, kaglalang nin gabos na uya sa kinaban, itinudulot niya man sa pasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyoga ang pamibikan sa mga tugang na nagseselebrar kan sa indang kumpleanyo asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin familia. Sangkoban mo sindakan sa imong presensya asin grasya, tanganing padago sidang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Benusyon mo sinda asin pakabanala, siring man ang sa indang mga familia. Irayo sa anuman nakatibaadan asin kahilangan, hinihinahagad mi, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. benusyon lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Salamat. Salamat sa Diyos. Marina, gabi po, kanato ngamin. Nakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan. Ang tatarahamon na nadamo, ang tinapahay na nagpaso, ang murabohod